Hello, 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 sopite ho. Welcome back. Jankhang Live, jan sot si lung kamong jou poi. Changa leng dia nei phal hita. Saulang in kha ga koi ho che. Lungset nei chan hilou ham. Nopna neilou. Lungset hinkho. Iti hinkho hin mang leng na chun le na jo si lung oi dem. Ngoi kit tai. Si tung. Khat lang hi achom a bang ni. Ti ga soi kit ne. Sai vot jeng. Okay, okay, okay. Langai nin koi tung. Are, kati chulo. Jankhang thu um poi na. Ni pai lha pai pai jia. Kihoulim toh. Keinin jong chi hi la kibol hon ni a. Ka mo to to hon hi poi. Na toh ka ni hon. Ni ana ana a light hung va a. Nga ho lhing de. Dam ko tin tin na. Na imut gam si si u hitai mo. Hilha ji lou ahi na, ka avang. Hilha po. Ti tong ni u chong chong. Moi Kuki said hi. Hello, Momoi. Nang mama na fel ji e. Na imut lou lai ham. Moi Palong. Keinin jong buipi ka nei hon hi na. Ka mo to to hon hi poi. Pung jat gei chi kan bol chai hon gei gei chu hi jing di dan. Langphong Konjak, hello, hi. Langphong. Langphong ka hi sa chu. Tulai light thi sot behseh jeng a na. I lung jing jeng a. Tuni lha light hung le, hing hut hut jeng. Nim sial su jeng in. Amal lou ji le i thei kit. Vai khonung live ahi ong tuni lha chu. Khohna um poi. Jing le jong vai kikun lou di hi ahi na. Nangho imut su, imut su lou thu um lou a kihung lut ne. Kio, tua Mangsim Kuki, na chanu te jong anu hi jing uve, nui nui jing. Momoi Kuki na katoh chai pan. Oh. Pon tho mama jeng keiho jong tuni mi thi jeh a chu na. Tuni kivui doh man talou u jing le. Vui doh ding hi jeh a chu. Jing le jong vai kun thei lou ding kihi ngal jeh a chu. Chi hi lai a chi hi ma hi kabuipi hon jeh a hi na kahung live hon. A imu lou lai ho toh chomkhat ga kihou thei jong le ti a chu. Keini seh seh ga tou sang a chu, i ga tou khom uva, i ga kihou khom u le. Nom ding ham ti a chu kahung lut hon e ho. A imu suh suh jong chu, nana kilhim diu hi jeng. Momoi jong na katong chai pan e tin Momoi jong hi. Iti kah jong kichol ji ahi na. Kichol man ji hi na Moi. Pon tho mong mong e nang vang. Momoi bu nane uta kati o. Jingkah bu kihon kit gu tauva. Bu nane uta nan tin Moi ei tin pung 10 lang hita lou ham. Pung 10 val hita. Pung 10 makhai hita hi. Pung 10 makhai geiya bu kineh lou a kila kithi ta hi leng. Kipu thei. Naneh lou lai ham Moi nangin? Dim val ta chu na. Dim val po. I koi le hung ja ji chu. Pi ji te kin koi ni. Kei jong na katoh hon hi Moi. Kaboi cheng hon nalai e keini jong. Tuni lha light vah chu na. Kipa um behseh jeng a, jan sot nunga hi jong le. Live hin kibol chop jeng a. Kimo tou tou ding hilou jeh a chu. Natoh kinei hi jeh a hi na jing le jong sei banga chu jing le jong vai kun natoh hi um thei lou lai ding. Tuni mi athi jeh a chu tuni kivui doh man talou, kikoi doh man talou. Jing lang le, jing nikho le vui ding ti ahi phat na chu. Jing jong le keiho hi thina a boi kit diu tai. Bu jong kaneh naipoi, ipi nabol hon na. Kati tuchan gei bu naneh lou. Chi jani kathil hol hon hi kaga suhtheng hon hi na. Jani a kathil hol hon hi, tujan hi kaga suhtheng hon hi. Tilou le hin jing lang le hin thina ho a kijao kit le kisutheng man da le boi ding hi ana. Tia chu kaga suhtheng hon hi. Namang u um gam ahitam, na imut ga, lhuh gam u hitam. Message, comment, type ngap cha jong umlou ahi dan te, Momoi seh seh in an type ji. Momoi jong hin ole type sa kikoi ji ham. Dang ho hi comment type ngap cha jong i umlou dan te. Mi 20 dih chet i ga tou khom tho uvin na, ahivangin. Koima hi akhot cha, star sa ngap cha jong i umlou dan tin akhohna um dih hi. kihet them them u le, chuchu thil phapen ahi. Ei jong chu vai khonunga, jan sot nunga hung kilut ahi jeh a chu. Tulai live thi chu ni li Sunday, Sunday ni langa pat chu hitai a, kate hi tuni lha jong khatvei le vah, khatvei le thi, kinep vang chu umlou ahitai tuni lha jong chu. Ahivanga chu pung 8 dung hi ding ham a chu hung vah kit chu tu gei a bon hi vah vah a na. Nilhah til langa jong chu vah a, thi ji, vah a, thi ji. Ni li lang, ni li ni nga lang, thim bet na ki um chu nom hih beh e. Phone jong nang kang doh e jong e. Charging hoi lang lang a kibol na. Thi kisip sip na lai na e na. Pi e ji. Pi se su ji na. Ja lai a sung hi na ji ke. A jung hi tam nga la. I mat khom a ho i lui tan nom. Chi hi a um a jong hi sa thei la. Tuni chu go ga ju dan na. Nangni jong pum 10 langa lai bol hon chu koi jong jao di ha. Jao ahi la, jao ahi. Nang jong na jao chu la. Nang jong na jao a. Mi a jo langa chu mi 20 di chet lang um a koiman comments a jih ngap chat lou thu hi a na. Jao ka chu. Views chu na vet ji lou ham. Pung 10 val langa live kilutna mi 20 di chet chet lang hung lutna lai chu. Iti a jao poi nati o. Nang jong na jao chu la mo a comments an jih lou thu bou hi ana. Mister Lhungdim he pau chu chu hoi. Hoi, hoi, Mister Lhungdim. Ka um, ka um. Momoi he changseh a hung kiphin ji ahi chu. Changseh a hung kinil ji a. Mister Lhungdim, na damdam hon na mo, henge ka damdam hon e. Ka dam hon e, Mister Lhungdim, nang la na damdam hinam. Ka dam hon in, tuni a pat na vang chu na, natoh vaikun umlou ahitai. Mi athi jeh a chu, ka ni te, ka ni athi in na. Tu jingkah chu ahitan, tuni jong chu kivui doh talou, jinglang, jinglang le vui doh di ti phat uva hi. Chua hi keini jong jani langa gam a ka thil hol hon hi ka ga kisuhtheng hon e. Milong hon ipi ham khat an hol uva chi hi jani langa chu ka ga hol hon a na. Kijoh di kati hon a chi hi. Chi kimu ja ga kimu a. Neh le chah a kichoh na jong le kati hon a. Chi hi gamla a ka ga hol hon a ka suhtheng hon e. Ijat ka choh hon di ham kihe lou lai. Anchang kichoh na di beh na kati hon a. Tuni le jing le hin le na kitong kit talou di. Mi thi jeh a hi. Na ka toh na ka kong bong di ta hi, hoiya, hoiya, hoiya kidep tang. Nang nunga na kong boh a iti thei di. Ki ol bol dom dom tang o, Moipalong. Mister Lhungdim. Dam peh ahi na e, ipi na bol hon ham mo, na mai hon kimu lou va. Che jani langa, che ka thil hol hon hi na, ka ga mal theng hon hi, ajung um ahin. Che hi milong hon ala jiuvin, jani chu che hi ka ga hol hon. Tuni mithi jeh a kikon doh thei hon talou. Momoi, athi chu na khote na upau he nge, ka kho ho he ka ni ahi. Ken he ni kati ji. Jing le vui di kati phat uva chu na. Chi ka thil hol hon hi, chu ho hi ajung, chi ajung um hi na, chi hi kimal theng ji ahi. Asiman Masubov, salam ami, salam. Mangkhumin, hoi hoi, upau. Na dam dam hon hinam, ka hin mai doh jep in hi nge, dam jel a. Mangkhu kidam pen ahi nai. Nang le na dam jel hi nai mo? Tulai light akingol le na, ni nga, ni li ni nga lang hung hitan. Thim ponga kium, tuni lha chu light hung vah na na e. Chi a chu light ma hung vah le jani langa ka thil hol hon hi ga suh thing thing ding. Sum le pai themkhat toh kimu na le ti a chu. Momoi Kuki, na chate hoiya um na, eimu tauve. Pung 10 aval tai Moi, eimu tauve. Mo a keini chun jing le jong vai kon lou ding kahi, akihi thotho jeh a chu jania ka thil hol hon hi ka ga suh theng hon a na. Ga kimal theng ji kati hon jeh a chu. Live toh gom a chu light ma hung vah jeh a chu live jong ga bol ding, na jong ga kitoh ding ti e. Jomphol, comment thei ha. Okay, akhoh e, Mister Jomphol. You can comment whatever you like. Tuni lha bon chu light vah, light hung vah chu kilom mo se su jeng. Momoi Mangkho, na dam dam hinam, Jomphol, kei tournament ka jao e, hung live nom mo, okay. Nom diuvin hung jao in. Lolhinna pachanna hin mu tei in hin nei tei no. Oi Pu Jomphol. Ipi tournament na bol kit u hitam? Ludo tournament ham? Mangkho, ka dam e Moi. Khot peh vang um e. Jani ji gamla ka hol hon hi a. Jani bon chu vangphat um in go ju kha hi. Go ju ni le i chi kha le. Thokang tam ta na. Mangkhumin PUBG hi chu o, Jomphol. Ipi Ludo nati? Ludo tournament jong bol bol ji uva le Ludo khat toh kham kan ti. Nangho vang PUBG hi jeng e. Kei la kichim ho ka vet jong le ka ngol doh ji in PUBG. Upau na live na sot lou lai dan hi na, hoi la ju cha khet bou ji chu. Repeat hin bol kit leng. Keiho khu a mi thi a na. Tuni jong jingkah langa thi hitai a. Tuni jong vaikon ima um thei talou. Ahi chu jinglang le vui ding ti ngal phat uva chu. Light ma hi ni Sunday ni a pat a light hung lou ta chu. Tuni lha hung a, jani ka thil hol hon hi ga suhtheng to gom a hi light ma hung vah ja chu. Thip be bou a i chang se a bol sang a chu kati a live ka hung lut. Sot hih lai. Kamboi, hello, insung mite na dam u hinam? Ka dam uve, Kamboi. Nangho le na dam u hinai mo? Mangkhumin Ludo tournament. Tournament a jat jat ma hitai, tulai hi ji umlou ahitai. Eihon jong tournament khat i phudoh lou le. Atui tui ne tournament khat. Momoi, Mangkhu nang koi na ka het lou. Nang koi na ka het lou. Jomphol Moi kan lungset. Kimboi Kipgen, Kamboi in tikit e kati u. Sorry, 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 sopinu. Sopinu Kimboi, sorry. Kamboi dan a chu kan mu ahi na. Phone kitun ma chu gamlha thim jeh a chu. Langa kana toh toh hin ma ka vet chep chep ji le. Kingaidam u te na, kingaithem mai jeng u te. Kimboi. Khat chu Kamboi kiti khat ma live lut seh a fail khalou khat na, comment fail khalou khat um in tin chi a chu kan mu vet chep khat hi Kamboi tu chu. Jomphol Kuki Kimboi kan lungset thei ding ham? Ga kidonbut o, sopinu Kimboi. Kan lungset thei ding ham ati e Jomphol. Na ti ja lou ham? Jomphol in nan lungset u e. Momoi hi chu o Jomphol Kuki ipi hi kit tai mo, Moi. Moi Polong. Ipi na sei kit hitam? Jomphol toh na kisuhto kit le vang chun. Nangni nupa hi na kina, na kina ji hon in, kinel, kinel, kina, kina, ahivang a kikhen thei lou ti ho khun. Ipi na sei kit hita, Kimboi na min agim nei vale kicha bou e. Mangkhomin Khongsai upau gul ga hol kit tu. As, tua hi gul si on hi kichai ahi ta chu. Kei i khat mu jou a chu nupi khat in amu kit na hei ha. Achi jong chu ana kilap le na. Ka inkoten jong asei lou ni sa am, ka chanun jong he pa gul ga hol kit nu e ga ti. Gul a chu al ning hoi ahi chu. Chia chu ka chanun gul ga hol kit ngam u he pa. Kei mu jou a chu nupi khat in amu kit na atha uva, aga that ho chu ni khat chu video ei vetsah. Amaho ga tha dih dih chu, chini chun that hih leu na. Atui asuh keh ho chu phat tah a keo ding ni khat, ajing dunga chu keo pai dinga um ahi tai. Ken jong ka ga mu a chu mi kiging lou san tabanga kimu ahin na chi chu va kisei kit le. Avanga video content thum ka sem doh na hin ka hom tho khe he. Nga lang beh sem ding ham ka ti le. Video dang dang jong kibol ji le kiman ji lou ji a thum ka sem. Ipi, kati hoilang ka pha tong. Kicha hi o, pyar kiya to darna kya. Okay, hello, Momoi, Momoi. Namin chu kikhel o, Kimboi, ajo le jom pholin, nahin del get in nate. Gimnei phot ni jom phol vang. Mangkhomin. Dollar ijat ho namu jo um u Pau Gul video a chu. Heta hi e, chi lha sunga vang chu na, gangchel a lhing jeng chu dollar. Lhing in tin. Chi video hung um a chu mi dollar chu gangtah a kilhit jeng. Themkhat ana um den um ahi a, chi video hung i khat na chu 140 lang ho hung lhing a chu. Chia Boichung pan gul an mu kit na jong chu ka kihou hou hon a content thum beh kisem in ka tipi. Boichung pa jong chu. Social platform chu Mangkho, asetna hi ha ana. I jon cheh a, i chalak lou va hile chun upai al ning um lou hi. Jon cheh ding, chalak ding na. Mo bol bol thei lou chu, lhu lu na lu. I hol phut le, i lhu le i hol phut a kito lou le na. Jomphol chi do o Kimboi kanu e, Mangkhomin. Thank you, brother Mangkhomin. Brother Mangkhomin in super chat 20 rupees tuni lha a chadon na ding in pat ahin la in kipa um mama jing in. Gollhang lunglen tah khat hung vah lut in. Thank you very much, brother Mangkhomin. Ma channel jong chu ana visit u hitin, bol thei thei na bolpeh u hiti o. Like, subscribe, share kiti ho. Ana support cheh u hiti, kipa um mama jeng e brother Mangmin. Damsel sel in lang nungah hoitah, nungah phatah chingtah hin kimu in lang. Inchen nomtah hin sem u, kipa um mama e. Momoi Kuki. Net bon hoilou a comment kibol bol. Net bon hoilou a ti jing in tin ka he he Momoi jong hi. Hoi kit lou a hita Moi. Nang vang na chang in na kiphin phin jing in ka hethem thei poi. Kei vang ima ka hethem thei ta e ti pa vang a. Momoi jong hi. Jomphol Mangkho an dol vel chohna di in thot o. Momoi. Mangkho nang in live na bolna jong ka mu kha lou hiti. Mangkhomin na bol toh hita chu la. Ati chu hi chu atah ba ai chu. YouTube bolna content sem khat chu ihi ting le na Mangkho ga sei leng. Chini jong chu kei achi ho la jong chu ka chi hilou pi chu ahivanga chu YouTube bol kiti khat content creator ti te ham na content sem khat bol khat hi ting le chun themkhat i lung hi gansah jep ngai chu. Chini jong chu ken apat ni a chu story type ma hung ngai chu. Thil khat chu mi boina di chu i mudoh kha le i suhlhap tah a chu ei jong ki-oh tabang a um hi a. Achi chu min jong alung vilvil jing. Alung vilvil jing ji hi a chu ei jong chun min ei no the thu mana chu thil mo bol bol di hilou. Bible a abung achang um banga huna. A point point a na, abung achang chu hoitah a jui ngai chu. Chi chu i jui teng le mi chu kilha su lou. Ken ka mu ni a video ka bol chu nom ta, ama jong um thim be a chu. Ken jong gangchel a phone ka ladoh a video ka bol a, ka houlim a ka bol le. Aban chu hichi ni a hung lut sese chun alungvil den hita chu. I alo di ba, i ti di ba, ati a, ave kha ho chu, i mu thei lou loi um chu. Aning alai kihel na. Hichu ho chu het kit ngai chu e. Ahivang chu ei chun nom ta a, abung achang, a point point chu chal lhah pi ngai hi chu. Chua chu hiti chu hin kichat lhahpi a, achaina a chu closing ceremony kibol hi na. Ti tabang khat chu hi a. Content creator ahilouleh YouTube bol ahilouleh Facebook, Instagram, social platform mangcha a thil nabol tenga ahile chun nang jong chun seithei hi ve. Tichun nachena vana a ipi nato ding ham, ipi ding ham ti chu nahet lou ding. Ahivanga thil chu ibol ding tengle chun iche ivana a jong chu kigin jing ngai ti tabang. Jomphol. Kimboi thim thu chu iti hen nati a thip beh a na um ham, Kimboi vo Jomphol noh tho o, noh hih in. Momoi, net hoimo dan chu Jomphol. Mangkho in rut tung dim ehi sa a eidei cha a pat a, ka jachat e. Jomphol Kimboi, napi lipstick. Kimboi, napu nise, Momoi, mi chu koi hetlou ka tahsan theilou, Momoi. Adeh a Jomphol Kuki deh deh. Jomphol, Moineithing Jomphol iti nei tahsan lou ham. Ka thasen lou, Momoi. Nang jong chu na confuse lah jing lah bang le tha lou di, don ta lou di nati a. Achaina a na tha thotho. Ka confuse hilou chu, ka sei tah chu la, ajo ka sei banga. Ka mu a chu photlou changlou a nang ka ga phetdoh le. Ka to kha a ka masanga um pa hi chu na panai ho la ka chi hi a go jong ga ju kit. Ti khu nang boh khat ma ka ga phetdoh le. Ka masang lai tah a chu, hiti a chu ana kive in um jeh a chu, a um thim beh jeh a chu kei chun a theng pet na sei dinga chu that gu pai hileng ipi ham khat hile chun video chu ka bol thei lou di ta chu, midang um lou hi a chu na, cameraman di kinei lou, i chang hi jeh a chu phone chu kiton lou ding, thing le song kihol ding, ei jong kipei the thu ding, recording chu, record chu um thei lou hi chu. Ahivanga chu YouTube bol lou khat hing ka ting, content sem lou, bol lou khat hile vang chun ti chu ka bol thei a na. Ahivanga chu, tu a jo a ka sei banga chu, YouTube bol khat kihi jeh a chu, i chi i vana jouse hi record kibol ti tabang ta chu, ei ti chu. Nan jong na het dia, nan jong na bol ta jeh a chu, ei jong chu YouTube bol khat, channel bol khat, run khat kihi jeh a chu, gul jong chu a um thim jeh a chu, kipei the thu a, boi le loi khat sanga chu, ga ka ma chi a chu, a title a hung kan koi chu, ipi gu ken jong ka het kha lou chu, ipi gul ham, question mark ka ta chu, a title a chu. Cha kona chu hung kipan dinga thil kibol a chu. Gul jong chu kithol doh pai a, jam mang pa hile vang chun, ei jong chun upai kinei lou dia na, achung vuma nom tah a kijil kul hi a chu, ei jong chu YouTube bol khat kihi a chu, camera jong chu kila doh a, ti hi kikoi le, YouTube min kikoi hen lang, gul jong chu ei jong chun ipi gul ham het lou jeh a chu question mark kitat hen lang, ipi gul ham kiti le mi a kona chu comments ho jong hung tam ding na, hichi chi gul ahi, hitabang ahi, hichi hi gul jat khat hi ti khat chu answer hung potna ding chu kigel a video chu kibol ahi chu. Video ka bol vanga chu ken jong a um thim beh lai jeh a chu ka bol a, sei thei thei ka sei chu, ka sei a ama um thim beh kei hin hut khat a video bol chai ting le thing le song hi jong le hol ding. I ham khat lo di chu kiti thotho chu, gul chu i mu le koi ham na that lou hi la, dalha gu hel chu ki um thei lou chu. Tia chu video hut khat na ka bol chai phat na chu phone chu off ka bol a, ka kipoh ta chu. Ka kipoh a, thing le song chu ka hol le chem ka na poh kha lou chu. Panai hol dam ma ka dammo jeh a chu. Ipi lai vel dunga ka ti a. Chem jong kipoh lou. Thing hi a kitanna nung bong khat, bong chomcha khat min tin chi chu ka kila. Hicha chu ka jep di ti a le, a distance chu nai val a na. A distance chu nai behseh na ka jep ji um lou ahi chu. Pei tho ding jong boi kit a chai chai na hi upai um thim lou phat na hi thing a chu ka doi tu se na ka pei chu ka se chu ka se chu ka se kha tho oi vang a chu a thi jong na di hi ta lou na. Athi jou na di hita lou, chu phat na chu ama chu kithol doh. Abuh chu adalhah, chu a chu kei chun abuh jong chu kahet kha lou jeh chu. Kathai hi chu, ipi um mong mong ham kati a. Mola chu kachuti suhna kathai thai le asunga chu atui ana um. Chu jou a chu achom lam in ga kisei le video a chu aban question mark kata ahile. Hiche chi gul ahi, a danger e ahilou le. Gul se ahi, gul soh ahi, gul vom ahi, ajat jat hung pot ta chu na comment sa a chu question mark kakoi jeh chu. Mi kadoh jeh chu, audience ho kadoh jeh. Abana chu kamu dan le, hiti tin kabol in kathat jou poi, akithol mang tai, ti khat chu kasei kit chu. Abana chu mi ni jong asei sei jeng chu gachiu te ati a. Ei ki-ong ji lou, chulai tah chu phai lei louna toh hi jeh chu. Pha ati a chu. Hung kit uva, nikhat hi gachiu te te, kachiu chu. Kachiu a kaga thah u le chua chu crossing ceremony na. Achom lam lam a kan sei hita hi. Seidan pa chu nang jong, Mangkho jong chu YouTube bol khat nahi jeh chu, nang jong na vale na chu ipi natoh ding nahet lou pi chu. A viral thei khat hilou le, min avet nom thei khat, question mark natana thei khat dinmun na, natoh mai thei a, chupa chu kasei bou chu. Kei jong chun chuni chun gul that ding cheh cheh in kigol leng record um lou di chu. Tehse hon paocham tu ti dam a sei, agul jong, amol, agul jong thi, amol la bong lou, atiu khat khu ne. Chi khat khu inei kit lou a la boi a boi chu. Gul jong thi, sum jong kilona, kimu kit. Panai, kamu, panai kihol a, kamu lou vang a chu na. Hiche a kona content thu kasem doh ahile, aphatchom hi ti. Nang jong chu YouTuber khat naga hi jeh a chu nachena vana chu ipi ham khat natoh ham chu nangin nakihet lou pi chu. Ahivang a chu, tabang dinmun ho, ipi ham khat natoh ti ngai le. Avang a chu, gul lang ho, ipi pi ho ahi jeh a chu, akithana ipi pi ho chu community guideline ho na. Wildlife protection kiti lang ho jong chu het kit ngai hi chu. Gul chu mi, eiham khat in tha gu na camera record bol a vei chen deh tu a, amel sese a, alol tan a ti ho um thei kit lou chu. YouTube ma chu. A um thim beh beh chu i kah ma gul kamu e, ipi gul ham kiti pa chu na. YouTube ma jong kiboi lou, ahilou le, iti sei dam wildlife protection kiti langa jong case kinei thei lou chu, chupa chu. Nahet thim thei ta Mangkho. Ken kakihon pan pan Kimboi sopi teni. Longkang de o. Lunlhi nakisei. Mangkho koi nasei na mang nang jong chu. Kati. Sopi teni ipi nabol lhon ham. Tuilung na lhon ham. Ahipoi je. Julei bal mal lhon he sopi nu. Atui chu i kilo lhon nam u keng ne ni chun akipoh tha hon chu le. Kaneh hon de ti hon a. Ke hile chu nakro, oi golpa bu ne atam, henge ne hon tai e golpa. Momoi ne kihon pen pen Kimboi a, kahon pan bep Mangkho min gul vang chu duchat um e. Ne kha tho ta Mangkho. Kimboi kan miss e, Kimboi gul vang vannoi leiset a kakichat pen, kamuda pen, kakida pen tai. Milim maimai a kamu jongle, kale mang jing e, ka phone a kahin kimaidoh jongle, phone kale mang jing ji. Kakichat mong mong o, kicha dinga vang chu na bol thei khop sel. Jomphor, Kimboi, I'm sick, I need kiss tamor. Jomphor, ale Kimboi, kichen ting le gul umna lou khat a cheng na tina. Kimboi hi nge heu Jomphor, Jomphor. Hoilai ho ni ham Kimboi? Momoi in message delete kit ta. Tulai na live kha lou hitai mo, Mangkho. Kihou lang chule kasei banga chu light hung lou jeh a na, light hung lou seh seh jong hilou. Network jong kichai deh. Tia chu live ji jong umlou tuni lha chu. Vai gei tah hi vanga chu light hung vah toh hile. Toh dima kanei hon jeh a chu. Kan bol chop jeng hi ipi thupi tah ham kati. Hijeh a tulai video, YouTube video ho jong kisem thei talou na. Light thi jong le net beh chu kisuh le ga bol, ga che jom jom thei hi a video ho ga sem thei. A light thi seh lou a, charging mun khat na i kibol a, battery in nei jong le a network hoi kit lou na, network um kit lou. Jomphol, Kimboi, nathi tam hung pao te. Kimboi jong chu luthu doh ahi tante. Kimboi te chu ga sa tong u. Kilungsetna nilpui te kum sotna din i lungtu musun tin i genthei na mil ta ding. O Goldeinu nang ngainan ka jan mau ve. Nei ngailutna kidang chu ka hechen tai. Kum khosa kilungsetna milpui te. Jomphol Kuki ida thim thu aban che lha thei lou tam. Nei lha tam Kimboi, kei ong heu Jomphol tua ina ka umpui na hung hel gut ham. Mangkhumin mi eichim jong um jeh a kipat lam um kasa. Kati a, ipi, angei mo, anop mo hi ha, ei channel run khat chu, asei ding, asah ding, abol ding, helou sasa na. Camera maiya kitunna, ummo tunga kitunna, kungbul song, songtum kungbul banga i umlou phot le chun ipi boina um a. Chu a chu kiphat lam na di jong ahipoi Mangkho. Social media kiti a hi iti sei ham. Kisunvalna ti di ham, kiletsah, confidence over ti di ham, behseh jong hithei lou. Kisun lel behseh di jong hilou hi, thengpen a sei ding. Min ipi ham khat ni khat jong ahile sei banga chu ei channel ei run khat chu eima chun ahithei theina chu kipui ding ahin na, hiche a live ho bang jong chu min eichim inte tia igel kom jong chu um ji ding ahin, ahivanga chu kasei banga chu sei di sah di bol di hena ahung lut ho toh chun ikihou khom ahile kasei jing tan, tilai a banga chu kholai lena khodung khovai a vale le chu tulai um thei talou chu. Social media mangcha a kihou a, kiloi khom a, kinui khom a, aphachom di hile, khantou machal ne di hile, kisei khom ahi jeh a chu. Ahung lut kham kham ta chun, isei a, ahilou le, ikimanchah khom a ahile chun, aphachom di khat jong chu kisei doh tei tei, hiche chu asetna umlou ahi. Sei banga chu live ho ham khat ibol a jongle chun, ikitun thim beh a na. Ikitun thim beh a, ima jong seilou a, thip geh go a um kiti a, aphachom jong kisei doh lou. Mi toh jong nui khom thei lou kiti pa bou chu. Akanna um behseh lou. Ka ngainom mong mong si e Pauboi, la nan sah ji hi na thip dan, kipa um e, sopinu Kimboi. Heuzom Phol, Bengkong hin choi o, nan pu khu inge. Andy Fams, tuni lha na mel lhon chu akipa mel mo ta ve, nui nom lou sasa na nui ham ole. Na me ne tui jep lou ham. Iti kala kipa jan khang nui a hoi a. Chate i mut nung sanga i eu le lu uva i nui bu ha ha uva. Aphat dungjui a kimangcha a. Aphat dungjui a chu maiso ho jong chu um hi jing e na. Tua hi pung 11 ahi tan. Vai khonung ti di ham phat sot tah jong nunga mu a chi jani langa gama ka thil hol hon hi ga suhtheng ding ka ti hon light ma hung vah jeh a ka hung live thu hon hi. Nui bu ha ha ji a um ta hi. 11 lang ahi ta. Ayo, ajo ang chu ka ga nui khom hon a hilou le, ka o hon hung hat thim a ahile, ka chanu hon aneo pen naosen hung khang a na, ka loinun aga lhim imut kit na, hung doh kit na, chi hi ka bol ban hon hi, ka natoh hon hi, ka bol kit hon hi. Kipa louna, mailhai louna um hi be e. Light hat lou toh na, keini vom toh. Jan khanga hung ki live ahi toh. Nan gel cheh ma, nan vet cheh ma ahile chun. Nan gel khel kha hi. Kipa mona um poi, sopi. Jomphol Kimboi lungset na hi, na hetthem lou le, na chalpang tah sena a kan nei ding hi. Ka ti o, ole kangin kihou jiuvin lang. Aphat phat nan hung kisa jiuvo. Andy Fams kan chim hi uve, ka hung lut man ji lou ji joh he, okay, na het ta mang khu, koiman na chim hi e na kiphalam ji ta hi. Na kiphalam ji le hoiya hi thei di ham, mang khu. Phatah a nang live nan bol ji di hi. Tia chu Andy Fams in jong ka chim hu ve, ka hung lut man ji lou he ti chu. Sei di sa ding, i ga kihou khom a na, i ga nui khom a. Aphatchom ding khat le ni beh i ga seidoh nung le, chi chu anopna hi jing. I kiloi khom a hile chun nom hi jing. Anthony na tou sot hon e nangni banga. Lou thei lou hi. Gama ju di ka hol hon hi na, ka ga suhtheng hon hi. Neh le chah kichohna dinga hi, chi hi ka suhtheng hon hi. Tuni ma chu mi athi jeh a chu vaikun na um talou. Tuni jong kivui doh kit lou, jing le kivui ding hi jeh a chu. Tuni lha chu kitou sot jep jong le. Akhohna um poi kati. Light jong hung va, jing le jong vai kikun kit lou ding. Chule, tua, jani langa gama ka hol hon jong hi ka suhtheng kit hon ding. Chi chu aboncha keiya chu aphatchom ding in hi na, kipana le aphatchomna ngen hi. Ahivanga chu thina vang chu kipana hi poi. Light hung va jeh a chu kati thu hi bou ve o. Jomphol Kimboi na dam jing hinam, ka hin ngai jing e ka silung. Kimboi na dam jing hinam, ka hin ngai jing e ka silung a. Mangkhomin na sermon chu adih adih hita chu upa. Enge. Na pang sot kei bou ve Mangkho kei chun la. Na na hai doh di hitam kiti, na na khung doh di hitam kiti. Andy Fams keiho lang hi na ka tong nalai ve. Hoi langa na um hita ong tua na na toh nalai ve. In lang um kahi lou jeh uva hi agei lam kana het lou hi. O, tua hi keiho lang hi 11 lang hitan na. Ka sei banga chu hapta khat deh chet lang hi ni li ni nga lang hi light ka mu lou u hitan. Tuni lha na light hung va. Ka nite khat thi kit tuni chu. Tuni ka vui doh man lou, ka koi doh man lou, jing le ka vui diu. Jan ni gamla a chi ka hol hon ho hi na. Milong ho koma ka juh hon di hi a. Chi a hi ka juh hon a neh le chah sil le chen ka kichoh hon di hi a. Chi a hi chi jong hi, chi ho hi ka hol hon ho hi a jung um chu. Hichi a jung um pa hi ka mal doh hon ding na. Hichi a bal seh seh hi ka lah hon ding. Chi a chu tujan hi chi hi a jung hi mal doh chai ding. Jing le thina kina jao kit ding. Chate ho jong imut tah jeh uva chu, mo a chu hitia gumsan a tou a, chi ka bol hon a, ka mal hon a, ka lulhuh dot dot hon sanga chu, kati a live ka hung lutna ahile, nangho toh iga kihuhu uva ahile, i kihoulim kah uva chu keini jong kana toh kana kichai ding na. Chi kah a chu, apachom khat le ni beh i seidoh u jongle, pha ding ham ti a chu hin kibol hi o. Jamphol ka ki-imut lhensah ding ti Kimboi kiletsah vale. Kimboi, in langa um ho dinga vang khangkim hitante, mun chom a um ho dinga in lhun phat bu le me kihon phat ahi e. Hichu na, kimanchah dan timing ho kitoh lou jeh a chu iba ilo diu ham. Hung kholai leng u he o Jamphol deh panga. Ka tah lele di tam nang lungsetna chu. Nangho romantic ho vang chu, na thei le. Romantic dialogue ho chu. Mangkhomin ka mit akichi tabou e, upa u mangpha tao, jingkah matah a vo an pe ti ka he. Henge, henge. Hin vah nou chet in, hin vah thao chet in, chi chu nan jo jo le vang chun. Nungah. Kai lut thei hitai na. Vohcha chu dul le nin Christmas kah a ju thei hilou le pom in khong pu thon lang khong sal in lang ju u jeng e. Na hung got ham he u Jamphol Kimboi, kei nangho gampam chena thei dinga duty po mai mai ka he Kimboi, nei hung pui to. Ka ten ka lai ne Kimboi ka pui to ta. Jamphol jong he a Jamphol jou ta he. A chena hin sei ta chu ka hung toh chop jeng lou ve. Jamphol hung to Kimboi i chate jong a peng nom gam tauvin, te nei thei thei van nei doh jeng tai ti. Nam sung thopal a na pan chu ka jana sang tah ka hin pe heu Jamphol. Salute Jamphol. Brother Jamphol pachat um tah he na. Nampi thopal a panga pon tho tah a, thousi, thoukang, thouvai la a. Andy Fem na fel mong mong lhon e, kilungto tah a me ju din a sem lhon kan pachat lhon in vet tun thei tah ni lhon e u te ni kipah mama e Andy Fems. A lou thei lou jong hin na. Sei pang uva chu tuni lha hi che ho hi ga kisuhtup hon ing ka ting. Jing nikho Pathen in pha asah a dama kijing tho le thina a hi jao kit ding, thivuina a pan kit ding hi jeh a hi chate jong a imu gam tan pung 11 lang hung val tan na ahi vang a hin jani gam a ka thil hol hon hi ka ga kisuhtheng hon ding. Thai nikho jing le chun le thivuina a kijao ding a chu thai nikho jingkah lang le hin ka ju hon le na. Chu ahi sum le pai kisu ahile manchahna thei thei a ka manchah hon ding ahi. Sopi kipa um e. Thangboi Sit hai, hello, hello Thangboi. Thangboi he nu le he pa nilhah pha, nilhah pha nang jong Thangboi. Keini jong ka imu suh lou nahi sah u ham. Jamphol na chunga kipana sangpen pa chunga sangpa kan phong e Kimkhoboi. Kipana um hon e Kimboi le Jamphol jong. Hiti a chu na kipa thu ga sei a, hi ga kitilkhou to a. Thu pha pha, thu hoi hoi i ga sei khom a hile chu hi mihem a dinga anom pen, kipana chamkim pen hi mihem dam sunga chu khat le khat i ga kingailutna, ahoi apha i ga kiseipeh to a na. Hiti a hi i ga hin khom a kingailu del del a hinkho i ga man khom a hile Pathen dei jong hin mihem a dinga jong thil pha pen. Jomphol, eiho Kuki nam hi nam chavai uicha tabang ngen ihi bou ve. Ibai lo, ibai mo Jomphol. Jomphol jat dang ho koma Kuki kahi ti ding jachat um tai e. Kimboi, sopi tenin live in bol bol le i kimo dei doh lou ding ahi. Okay, akhoh lou. Keini live a kona kidei kingai hung um jongle kipa diu hi jeng e na. Na deh chet diu hi na. Keini live a kona kidei kingai doh a lungtup molson hung um u le vang o. Achangpa kipana thuthoh kihin nei de. Momoi, Jomphol Kuki Selen nahet chu na. Sangkhup Lugangte, kei jong kahung lut e, Andy Fente. Kipa um e, kipa um e, Sangkhup Lugangte. Kipa um mama jing, keini jong ka imut asuh hon mama jeng tan na. I houlim jong hi eima lubuh in aging den in. Ei le ei in, kati o. Mai kisam kija bang hon kija in hijongle alou thei lou hin na. Chulai a ka mi sem hon ho ti ding ham, ju thil ka bol hon hi. Gamla a, chol tah a, gim tah a, kol lah dam lah a ka ga hol hon ahi. Chu hi. Ajung la la atha lou na, ajung mal lha ding jeh a hi tujan hi, ajung mal chai ding, sum sodoh ding, neh le chah kichoh ding ti e, ti ahi, kiham bol tah a kamal, kamal jeng hon hi, chate jong hi, chate hi hung khang leu, khovah ahi tam ti mai thei u tai, keini, ka nih nih hon a, i kihou hou vang uva. Ajeh a jong chu chanu aneo pen nu chu hung king khang a, hung kiphin a, anun aga sil imut kit na, a imut phat na, chi hi ka toh ban hon hi ka toh kit hon. Sanflo Gangte hi ka darling pa ahi, na ngaisang tah khat, kipa um mama jing e, Sanflo Gangte, okay. Kipa um mama jing e sopite. Nahon ngailutna nei tah a, ngailutna le support na nei tah a na video ho jong na vet ji uva, keini jong hin thei kham kham a, keini jong hin thei kham kham a video hi na toh pum a hi bui sa sa hin kisem a hin kibol ji hin. Nahon jong ngailutna nei tah a, support na dih tah pum a, video ho na vet ji ho hi keini dingin jong kipa um in kitilkhou um mama jing uve. Damsel sel uvin lang, Pathen in phattheina boh hen o, sopite jouse. Jomphol tu chunga tabang i hinkho uvin chance kimu tapon ti hinkho a gam neilou a i um diu hitai. Ai, ipi pa kisei dai mo. Oi Pu Jomphol. Sunflower phat kinei ngailou, ka vet man ji lou na thil neh na ho vang ka ve ji lhon e, kipa um mama jing e. Thank you very much, Sangkhuplo Gangte. Kipa um e, kipa um e, ipi chu hijongle na. Mihem chu akoi kihi le, toh le tham nei. Suhkeh ihiuvin, nangho jong naboi jiu hin hijongle, boi toh le tham in boi uvin lang kisa boi jongleu chun, phat ong le nei kah kah u le, video ho naga vet jap uva, naga lut uva, ahijong chu keini a dinga alhingsel ahin kipa um mama jing. Nangho kingai kidei kahe hih e, Kimboi na pi lipstick eisanpeh to. Kimboi sopite ni ipi bal ahi nati ham kaja kha lou chu nin vetsah uvo khatvei. Julei bal ahi, keihon julei bal katiu. Chi hi ahi kamal hon chu. Chi hi. Kamal chai dih dih hon tai e. Chakung langa chu gai khat tu. Chi hi, chi hi na. Ijat hi kamal doh hon te, ijat hi. Ijat hi kamal doh hon te, ijat kamu hon dinam kihelou. Chi hi ajung ho na, akimal lha ho, ajung ho, chi ho hi. Jan khang jan noi thum lou kiboipi hi jeng e. Alak lak sang sang muna di jong chu hi di pon na hijongle. Igimna, icholna, gim tah a gamla a, gunoi dainoi, nisa noi thum lou a, ga kivah a, ga kihol hi jeh a chu imu kham kham chu. Kipah tah a manna thei thei a man di hi jeng e. Chia chu jan khang jan noi thum lou a, keini jong ka imut hon soh mama tan hijongle. Keini seh seh ka tou hon di chu ka kichat non. Ayo le naosen hung king, hung hi kan ho kha kit hon di. Ni hon leng, ol ol a kipao pao na, nang deh duh a ka pao hon chu. Ayo, ayo chu ka hung ul thim hon le na, chate hung kha gam pha na chu. Ma hung pao ngam lou ahi ta chu. Chanu neo pen mu, jan le ahung kha kin kha kha le chun na. Iseh a jeng ji, school kai ahi ta chu ahivang a. Jan le mi naosen hi ji ji a ho. Ajo a chu ga kilhim imut kit hi a. Kiking sa di nga um um jeng ahi la nga nu. Light jong hat lou ahi chu, chu jeh a chu na. Light ma hi hat lou jeh a hi tuni lha jong chu, washing machine ti ho, ipi pi ho, light manchahna heater ho, light washing machine ho jong chu man lou dinga sei nalai u chu. Tu gei a light hi hat lou lai. Bong bet but na. Thim deh duh. Kimboi, o lou thul til nei kati ve chu ho chu. Lou thul til nei kit lou chu, o Kimboi, se, jat chom be. Heu thim imut kon nilhah pha, nilhah pha. Thangboi, phailei jong nabol lhon a, thinglhang melei jong nabol kit lhon a. School kai ho ipi ti navet kol lhon hinam? Thinglhang lei ho, phailei ho jong chu kibol a na. School kai ho jong hi tia khat ve kum kum le gamla dunga, sum ga so thei ti ho hi kihol. Gamla thingnoi a kimangcha a, bang khat le nikho tha ho po a kikon. Nikho tha ho a sum kah le kilo, bang khat le gamla ho a ga juh thei, juh thei thil ho na. Chu hi kihol kit na. Bang khat le, louva me them ibol doh kham kham ho ga kijuh kit na hiti a, kimangcha a, chate ho hi kive kol a, school kikaisah a. Ti hi jeng. Ka khut apeh tai ka den. Ha. Kei chun bal kahi, hi bal hi kit lou chu Kimboi. Julei bal katiu keiho. Jomphol imut ding kon cha hijongle nangho loi Pathen hetlou toh hung tao ging le. Nei nuisat kit u hi. Mi lhasam a kihi jeh in. Hichen chun nga tange. Amen. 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 Agil na lom lom e, Momoi. Ahilouleh na kihetmo sah a, mi na jol le a chu, cha na thusei ho jouse abon a, ka screenshot hi chu. Ahilouleh na kihetmo sah a, mi na jol seh a, na jol jeh a chu hi, na thusei ho jouse screenshot. Nang na sei Jomphol chu achavai pa hinte Moi. Ka khut peh val jing te ka den. Bal jung ka mal mal hon chu. Ipi thu hita ong Moi. Momoi. Sa lul lul jeng mai ta. Ha, kamal chai di di hon ti pung ijat tam ga ven. 11:20 ta ho. Ka phone silent a ka koi ding, ka nop phat ding le ka pai mang kit ding na ti chu tu sana ka sumil poi a. ND Films live et toh bu ni kan kop diu hi. Okay, a kho pui e. ND Films sopi e. Jomphol Kuki jachat mi nga chi chero kisu hen nang ka rong le in kipe le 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 kati. Kati. Dialogue a je bang kit ta. As, ka ten kitung thei kit ta ha, ta ha he o. Ka tripod jong hi ngoi li gu a ima jong kitung thei ji lou na, na ka sem to. Ka ga la do le kitung thei kit ta ha. Hi nge. Moi ka del pha tiang ka tha pai mang kit dina moi mo. Ais. Momoi le Jomphol. Iti jong le hin lungtup na mo so han di hitam nangni jong hi. Kan kimal chai chai hon le nga diu hi nge na keini jong ka imut hon su behseh tai. Mo a chu tuni vai kun lou ki ja a ki jou thu hin. Jing jong le vai kun kit lou ding. Thina a jao kit ding. Vang a chu a lou thei lou chi ka thil hol hon hi. A kisuh theng doh lou le. Kimboi heu Jomphol hung loi u imu hi in. Longyang Konjak Sit hai, hello. Jomphol Kuki, Kimboi na thi ji ham? Kimboi hi koi di ba? Kimboi chu koi hi ding, Kimboi. Hello. Boi thi a si hi. Kimboi kilungsetna te chu ga oi lha pi u. Oi Pu Jomphol, Kimboi kilungsetna mil poi ti kum sotna ding kiti te chu. Ka khot pe ai tai e, chi jung ka mal mal hon chu. Khot nat uma um ji he. Milong ho hin ipi di ti kit u hitam kihe lou he. Chi hi eiho sa kit uva. Kimboi, na thi ji ham Momoi? Tulai pasal koima ka tahsan poi. Tulai pasal ho chu koima ka tahsan poi, ti ta. As Momoi no, jat jat na an ji doh kit ta ho. Jan hung sot le gilkel val hai tante Momoi. Milna Touthang. Sit hai, hello. Kimboi, ha ha ha, ka thi ji poi. Na u Jomphol in a thi na ni hi sa ji a na. KG ijat ka kimal doh hon di hinam? Sa, sa ka lunga um ta. Hung mau ta ho langa mi dam ji. Kei ka mau mau ji le ama lungsunga hina. Ka mau na ho chu lut na hitai. Ina, ina hile kimal chai doh hite. Ka pau pau vang chu ka mang a um got tai. Light vah lopna a chu kihung vah lut na hi. Ahung vang a hi vah toh lou lai ti de. Jomphol, jinga pat gama duty che ding kahi kit te, na damsel uvo. Henge, nang jong na damsel in, brother Jomphol, damsel in lang, pontho tah in hung pang o. Na pontho mama ji e. Ka khot peh val te ka ten. Live kihung jao thei kit ji lou ti dan te ipi da ong. Network um ji lou ham na um na. Nangho umna lang joh chu ba network hoi ji ding ham kiti a. Bei mo i. Aneo cheh cheh phat na hi chu. Momoi, Jomphol Kuki kihet mosah ahi. Ama tilou koima ni hiche tabang a min anei poi. Nang tilou in. LV Thangeo, Pu Modi hunga chu SA thu kisei lou hitam iti le ba SA chu sei le ti ho. Kahe ta hih be e, LV. Lamkai pipui hon ipi ti ti sei ham, eimi lham e, fal malin imacha kihe phalou ho. Kun le ihetsah lou, en le kikhol lou. SA thu sei ha, ipi thu sei ham jong kihe lou. Kei vang chun che a chu ahung ding ahi ati uva chu mukbang, bal me mukbang kabolpi chu chu hi jeng hi a. Jomphol. Ni pan kit tau ka den na vai na um ta ve. Na kam u e kati chu potdoh in moi. Hi ha. Jomphol Kim boy, let's run away, far away. Momoi in na, nan del hon tei tei di so nang ni hi. Run away bol hon le chun. Momoi in Jomphol a nan. Jomphol a nan del tei hon di. Kichih thei hon u. Nang hung mau le chun pha ding e, tuni lhah vang na khut ong talou hi o na. Nge Kimboi um jeh a ka thudoh ho joh na sei nom poi. Kan kimalchai dih dih hon tai. Light hung vah jom jom tan tin na, i vang phat na u le, tuni lhah toh bah le. Light jong hung vah jom jom tan tin, jing ni lhah, thai ni lhah ti ho jong. Live nom tah a, ma tah tah in bol thei u tai. Tuni lhah chu sei banga chu tuni jong mithi a chu vai kikon talou, kivui doh lou hi jeh a chu jing le jong kikon doh lou ding, chule jani a gam a ka thil hol hon suhtheng ding, kiga kisuhtheng ding kati hon jeh a chu chu kan vet khom khom, kan gel khom khom a jan khang hi jong le ka hung live chop hin na. Nilhah dang phat dang ho le vang chun i vang phat u le live jong hung, light jong hung vah vah tan tin. Ma tah tah in bol diu. La sah thei hi jong le i sah diu. Mi khom na thei hen lang, a phachom di hen lang, ipi hi jong le na in bol diu hitai tuni lhah vang chu hi le. Kei jong bol ding ka nei hon jeh a chu. Kan kimalchai hon tai. Kimboi, no Jomphol koi to ei kop ham. Aya, chi kan kimalchai hon tai ka den ka khop se bou ve chi hi ka mal hon chu na. A jung ka lah doh hon chu chi hi tai. Suk te hon chi hi. KG a lah diu hin na, KG ijat hi di ham. Chi hi ka khum tut hon a, ka kijuh hon di hi, gamla a. Mol le lhang ka chut hon a, ka hol hon hi chi. Het lut di ta. KG 5 lhing le dia. Lhing lou mai thei. Acha, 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 ka de, na val de se. Moi mu ana sei di chu, hichan chun hi tau ti o, sopi te ho tuni lhah ka sei banga chu, tuni lhah chu. le tham jong ga kinei jeh a chu ka hung lut hin na, nilhah lam. Light ho jong hung vah vah tan tin matah a hung kimuto na, keini jong imut som behseh tah in kipa um e, hung lut jouse chunga kipa thu kasei. Nilhah dang phat dang le nom tah in na kimuto tin na, chu thet hin na kihoulim tau te o. Mangpha soh kei tauvo, sopite ho, damsel cheh un.